Dalam ucapan Saidina Abdullah bin Umar, tacok saboh peungeurtian lé geutanyoe bahwa karena geutanyoe mandum hana terlepas daripada keinginan untuk mendapat kebajikan. Tapi beutayakin hana mungken meurumpok keubaikan bila geutanyoe hana taseutôt jalan nyang keubaikan. Maka beliau menyatakan, at-tafkir, seumike untuk meurumpok keubaikan, yad'u ilal amali bih. Nyoe ka pasti ureuëng nyan meurasa teupanggil dalam até gobnyan untuk berbuat keubaikan. Sama dengan peue muphom, hana mungken keubaikan teujadi keudroe tanpa berbuat. Seumayang hana geutem, puasa hana geutem, Jumat hana geujak dan sebagainya. Grak jaroe bak Allah, "Ya Allah, neubilah keu lôn keubajikan." Mustahil. Kon dalam arti Allah han sanggob neubi, sanggob. Padum na ureuëng kafé tamong Islam na tom jipeubuet keubaikan, tapi tiba-tiba Allah neubi peutunyok, sanggob. Beumakna peue? Geutanyoe sibagai ureuëng beriman, nan mantong ureuëng beriman. Ureuëng nyang yakin teuhadab keuteuntuan Allah, keuteuntuan nyan bisa jadi nyang beuntuk baik ataupun jahat. Tayakin lé geutanyoe bandua boh nyang keuteuntuan Allah. Namun keuteuntuan Allah na jalan keu geutanyoe untuk beurusaha. Bisa jadi geukheun lé ureuëng nyang namanya ikhtiar, usaha. Ikhtiar harus cocok deungon nyang tainginkan. Ingin keu jroh, balek haluan keu jroh. Meunyoe barokon kadang han jeuet that tapike keu ibadat, balek, "Ya Allah, neubi peutunyok lôn keu ibadat." Geupeutunyok lé Allah. Meunyoe barokon kadang-kadang yakin taibadat, meulakée bak Allah, "Neubi, ya Allah, keutetapan até lôn dalam ibadat." Dua boh. Nyang mantong kleuet até ngon ibadat, lakée beuseuiet keu ibadat. Nyang ka seuiet lakée bék lé mundur dalam ibadat. Beumeutamah. Nyoe taboh cuntoh mudah, saban lagée tanyoe mita raseuki. Lheueh na lampôh pineung peureulée lampôh u. Lheueh na lampôh u peureulée lampôh kacang, han sép-sép. Beumunan kira-kira dalam bidang ibadat. Lheueh na limong watée beuna ibadah sunat. Lheueh na ibadah sunat beumeuteumeung meuratéb dan sebagainya. Jadi nyan cuntoh, bék keudeh taeu sampai cuntoh. Hadirin sidang jamaah Jumat yang berbahagia. Yang kedua, wan nadmu ala syarri. Meunyoe beutôi-beutôi geutanyoe meunyeusal teuhadab keusalahan, teuhadab keumaksiatan nyang peureunah tapeubuet, beurati geutanyoe yad'u ilal tarkih, na saboh keuinginan untuk supaya maksiat nyan tahindari. Nyan barô deuh peunyesalan. Cuman meunyoe tapeugah mantong lôn meunyeusai that jameun hana kuteumeung ibadat, uroe nyoe pih gohlom ibadat. Nyan ka keu seukeudar bahasa sagai, buet hana. Lôn meunyeusai that barô jih hana lôn mita raseuki, uroe nyoe aneuëk ka rayeuk hana peue tabi, uroe nyoe beudôh sunggoh-sunggoh, nyan ciri-ciri meunyeusal. Tapi meunyoe mantong ka sét-sét, nyan kon meunyeusal. Peungumuman untuk meunyeusal. Para hadirin sidang jamaah Jumat yang berbahagia. Berkaitan dengan doa nyang sabe talakée bak Allah. Nyan bandum ureuëng meuiman sang hana tuwoe-tuwoe geudoa nyan tieb lheueh seumayang. Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah, neubi bujroh keu lôn di donya. Bujroh maksud até tanyoe peue tra, bujroh maksud Allah peue tra. Namun hana taseubut keubaikan jroh donya, akan teutapi Allah mengerti tujuan até geutanyoe peue. Meuseu tapeugah. Hana taseubut, "Ya Allah, neubi bujroh keu lôn dalam ibadat." Hana taseubut ibadat, umum haba. "Ya Allah, neubi bujroh keu lôn." Ka geutuho haluan lé Allah. Namun demikian, Mangat tatuho buet droe watée lom saboh treuk, "Ya Allah neubi, ya Allah beujroh até lôn dalam ibadat." Allah teuka neutuho, tapi geutanyoe mangat leubeh jeulaih peue seubeunarnya nyang talakée bak Allah, seubut. Jadi mangat tateupeue peurbaiki, Teungku. Kemudian, "Wa fil akhirati hasanah," neubi, ya Allah, di akhirat pun kamoe jroh cit. Seucara lahé, han mungken taraih keumeunangan jroh akhirat tanpa beurusaha untuk jroh donya. Nyan hana mungken. Bék lé pulang keu Allah, Teungku. Bék ladôm bék-bék pulang keu Allah, meuteuoh teuga that iéleumé tauhid. Seumayang hana beutôi, meurunoe han geutem, ya Allah, neuteurimong buet droeneuh. Jeuet geuteurimong lé Allah, tapi han cocok doa ngon buet. Bék treuk, ya Allah, Allah Maha Peungaséh, dumpeue geubi. Nyoe, nyoe. Tapi buet tanyoe han cocok, nyang talakée nyoe nyang tapeubuet jih. Hana adab kheun. Para hadirin sidang jamaah Jumat yang berbahagia, apabila ka taraih kebaikan dunia cocok dengan syariat Allah, mudah-mudahan tareumpok kebaikan akhirat. Lheueh reumpok kebaikan dua boh, baru troklah bak tujuan. Rupanya hamba lôn dilakée beujroh donya, beujroh akhirat. Rupanya neuraka bék itamong. Wa qina adzabannar. Baru meureumpok. Meunyan kon hana beda, meunyoe taboh contoh dalam donya. Mana hana beda peue? Contoh untuk leubeh mudah tapahami jih. Beujeumot dari tapula tanaman, beujeumot dari peue na kheun, taarahkan, tabimbing, tasiram mih tanaman nyan, karena tujuan geutanyoe hasil beuna. Tapi meunyoe lheueh pula, jak ho nyang galak teukeumeukoh woe, nyan hana anu. Hana useuha. Nyoe meunoe cit, iéleumé ka lheueh tajak beuet na meulapan boh teungku sapo, ka lheueh tajak beuet jameun. Rata sagoe pat nyang na teungku ka lheueh tajak beuet. Ka na iéleumé silapeh. Tapi iéleumé nyang ka na nyan gohlom peureunah tapakèk dalam keuhidupan. Nyan jiôh harapan. Jiôh. Tapi meunyoe iéleumé nyang ka geubi lé gurée teuh barô jih, paleng kureueng siuroe simalam 17 rakaat seumayang. Jeuet kureueng? Han. Tamah? Han cit. Pakon? Memang ka lagée nyan atoran, watée beujeumot teutap hanjeuet tamah. Sibok that, hanjeuet kureueng. Teutap 17 rakaat. 17 rakaat teumasok Jumat, bék dawa han rot lom. Teumasok Jumat, karena Jumat nyoe gantoe daripada luho. Makanya dalam agama, tateukeudi na cara geutanyoe nyang hana geuteumeung jak Jumat, sakét geumeuseue. Nyan wajéb qadha kon Jumat, luho. Bék geupeugah lôn sakét ku dua goe Jumat, ku qadha Jumat dua-dua rakaat. Hanjeuet, hana soe keutubah sabab han leungkap. Teuqadha luho. Hana geuqadha luho, meukumat geuh. Para hadirin sidang jamaah Jumat yang berbahagia. Droeneuh teungku bandum dan lôn sendiri nyang peugah saban tujuan ku. Beubahagia donya, beubahagia akhirat. Tapi takalon dalam kitab, jalan untuk mencapai bahagia, meunyoe inoe tuléh na 11 boh. Teuma 11 boh, abéh nyan hom. Nyang pokok ilée 11 boh. Meunyoe ciri-ciri geutanyoe peureulée bahagia bak Allah Taala, nyoe 11 boh nyoe teumpuh. Meutuléh inoe mukasyifatul qulub. Makna mukasyifah, meuhana salah bak teubuk makna, bukalah hati. Hati nyang ka meubalot-balot deungon beurbagai keumaksiatan, buka. Mantong lé maksiet. Ladôm ureuëng mubayang maksiet hana seumayang. Ladôm ureuëng mubayang maksiet hana puasa. Kon nyan Teungku. Le that maksiet. Ureuëng na seumayang, ureuëng na puasa, kadang inan na maksiet. Toh, seumayang salah. Maksiet. Nyang bék salah neucok muphom trok meudaleh lôn. Meunyoe geuseumayang geutem tapi salah meunurot syariat, nyan maksiet. Karena hana saboh ayat dalam Quran, hana saboh hadis Nabi yang menyatakan, "Peubuetlah ibadat walau salah." Hana. Sama dengan peue muphom? Peubuetlah ibadat cocok dengan syariat Allah. Nyang ka beureh. Gisa bak ileumèe. Majlis taklim na, gisa. Tanyong bak gurèe. Tatanyong toh teungku seumayang salah. Sabab gohlom taturi, nyang tateupeue nyoe wajéb seumayang siuroe simalam limong watèe. Seumayang kiban nyang geupeuwajéb lé Allah, seumayang beutôi. Hana seumayang salah. Man ureueng salah seumayang na. Ka. Oh, madak meunan keudeh kamoe, ya Allah, peureulèe bahagia. Geubi lé Allah, insya Allah. Nyang bèk peugah han geubi. Nyang beubeurani tapeugah, kon han geubi, beusit hantom talakèe. Nyang ka cocok. Pertama, siblaih boh nyan tanda bahagia nyang pertama, ay yakuna zahidan fid dunya wa raghiban fil akhirah. Nyan saboh. Tanyoe udép donya beuzahét. Cara singkat mantong, makna zahét, meumada apa adanya. Kiban muphom, mulai bak ureueng chik teuh baru jih udép teuh biasa-biasa, ét sép-sép tapajoh. Uroe nyoe tanyoe ka na aneuk teuh, bahkan ka na cucoe, kalimat sép pajoh mantong tasaweuet. Dak meudeh ka lhèe boh keuturonan keu ka meutuka, meuhan tinggi, reundah, tapi lagèe saweuet cit. Padahai ta-useuha luar biasa, u blang tajak, u glé tajak, pat nyang na gob tu upah teutap tajak, tapi lagèe saweuet cit. Tateurimong deungon lapang dada, "Ya Allah, berarti lôn ka 'oh noe takdir droeneuh." Nyang bèk brôk até keu Allah Taala. Dubnoe kuibadat, cucoe-cucoe kuibadat, lagèe sot mantong. Salah. Nyoe meunyoe peureulèe göt geupeugah. Nyang keudua, waraghiban fil akhirah, beugalak teuh keu akhirat. Kiban makna galak keu akhirat, peugalak bagaih maté? Kon. Peue cit, persiapkanlah amal saleh saat Allah memanggil geutanyoe untuk tawoe keudeh. Bèk tapeugah siap. Hana istilah siap inan, sabab hana sama dengan lom. Ka na lah modal udép. Tateukeudi geutanyong lé Allah, udép gata dalam donya padum thon, tajeuet jaweueb. Tapeubuet i donya peue buet, tateujeuet jaweueb, ka na pangkai bacut. Nyang bèk peugah sép. Gohlom tateumeung ayat nyang menyatakan meunyoe dubnoe udép, dubnoe amai, ka sép. Hana. Ramé ureueng peugah sép, ureueng nyan sagai peugah sép. Allah Taala, Nabi sendiri hantom pernah Nabi menyatakan, "Dubnoe ibadat ka sép, nyan barangkaho jak jeuet." Hana. Nyang keudua, apabila geutanyoe peureulèe bahagia, nyang keudua, ayyakuna himmatuhu fil ibadah wa tilawatil Qur'an. Nyang keudua, meunyoe geutanyoe peureulèe beumeurumpok bahagia bak Allah, beuna sikap nyang keudua, ayyakuna himmatuhu, cita-cita, fil ibadah. Oi, lôn peue kucita-cita sabe, mulai 15 thon sampoe uroe nyoe sabe-sabe lam ibadat, nyang peureulèe himmatuhu, seulalu cita-cita ho trép beuleu, beuleu, beuleu. Lagèe contoh mita raseuki bunoe nunggu. Han sép inoe Aceh, jak Malaysia. Han sép Malaysia, rata sagroe geujak. Beuleu. Seubeutôi jih beumeunan kheueh beuna bak ibadat. Wa tilawatil Qur'an, beuna cita-cita nyoe dalam udép, ka hana meuteumeung baca Qur'an lam puasa baroesa gabuek that. Meunyoe ka hana gabuek lé. Lheueh-lheueh taseumayang, lheueh meugreb ho taneujak. Nyoe lôn peugah. Tacok Qur'an lheueh seumayang tabeuet. Bèk panyang that ari nunggu, takot han paih ukeue. Saboh in mantong ka jeuet. Tiep-tiep lheueh seumayang saboh in, saboh in. Oh, panyang that in, beuet sikhan. Sambong lom singoh. Nyang pokok beuna dalam batén geutanyoe berkeinginan untuk baca Qur'an. Ilôn meuhana neupeugah manfaat hana galak kubaca Qur'an. Meunoe geupeugah. Salah saboh faedah baca Qur'an, Tapi beutôi-beutôi baca. Maté singoh lam kubu hana brôk. Daripada brôk i donya, brôk lam kubu. Wafat brôk. Leubeh gét brôk inoe hana brôk idéh. Bahkan jaminan ureuëng baca Quran, jroh donya, jroh akhirat, jroh lam kubu. Hadirin sidang jamaah Jumat yang berbahagia. Oi lôn peureulée that bahagia, peureulée nyang keu lhée saboh treuk. Beuna nyang keu lhée dalam udeb geutanyoe nyoe peungaroh macam-macam, tapi teuh beu ék talawan peungaroh. Tipuan, sabab syaitan dua macam, na syaitan asli, na syaitan manusia. Oi, ma ilôn han kupatéh, lom Quran baca. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati, jin asli, wan nas, dan manusia tipe jin. Mana bak tanyoe, nyan hom. Nyang jeulaih meunan lam Quran. Nyang keu lhée untuk mendapat kebahagiaan, ayyakuna qalilul qauli fima la yahtaju ilaih. Tanyoe hana peue le peugah haba hari lam udeb. Leubeh-leubeh nyoe karab politik lom. Bék galak teuh, meunyoe han jeuet iem duek saboh sagoe. Umai peugah bangai gob daripada carông ibeureukah gét bangai. Meunan lam agama geuyue, itanyoe nyang bidang droe teupeue, wang sikula keu aneuk na singoh, hana, nyan pike. Seumayang suboh kunut hana habéh jeuet, beuhabéh jeuet kiban cara meurunoe. Bék tapike nyang gob pike, pikeran bupati pike, ya pike tanyoe, hana peue karat. Nyang meunan cuntoh, pike pajoh meunurot makanan nyang ék tamita keudroe teuh. Bék galak makanan lagée pajoh lé gob. Ban tajak bak warong ta-eu toke pajoh makanan, eungkot mantong ubé-bé inoe. Tanyoe nyang biasa siboh manok mata sapi eungkot masen, ka abéh. Bék pike gob pajoh. Nyoe meunan taseumike meuteungeut han. Para hadirin sidang jamaah Jumat yang berbahagia. Peugah haba le hana gét lam agama. Man droeneuh peugah agoe, nyoe taniyun. Fima la yahtaju ilaih. Makna sesuatu yang hana berhajat kiban muphom. Upat, fitnah, hasud. Kon panyang cerita, trok meuuroe-uroe watée meurumpok ngon cerita peugah keu gob. Nyan haba nyan la yahtaju ilaih. Nyang na meubeban di akhirat. Peue galak tapeugah si pulan, pulan, si pulan, pulan, si pulan, si pulan. Tiep uroe hana habéh-habéh si pulan. Sampai tuwoe keudroe. Hana jeuet keu buet. Selanjutnya, peureulée bahagia wa ayyakuna muhafizan ala salawatil khamsi. Geutanyoe udeb dalam donya nyoe lakée bak Allah, "Ya muqallibal qulub, wahai Allah, tsabbit qalbi ala dinika, tetapkanlah hatiku dalam taat padamu, wa ala taatik ala dinika, pada agamamu, wa ala taatik, pada taat untukmu." Nyang meunan talakée anu. Malaén bék talakée, lakée cit, tapi bék tuwoe nyan wab laén. Baik tu nyang sering tameulakée mungken, "Ya Allah, beumudah rezeki." Rezeki saja-saja itu. Na teuingat tu. Padahai dalam seumayang ka leungkap. Cuntoh lôn peugah, nyan ingat makna keudroe nyoe. Watée neuduek antara dua sujud, "Rabbighfirli," neupeuamphon desya lôn ka saboh. "Warhamni," neugaséh keu lôn. "Wajburni," neutôb keukurangan lôn. Kon cukôp jai keukurangan? Cukôp jai. "Wajburni, warzuqni," neubi rezeki keu lôn. Nyan pat ka na. Lheueh seumayang adak hana lakée rezeki ka jeuet, ka na idéh. "Warzuqni, wahdini," neubi peutunyok keu lôn. "Warfa'ni," neupeutinggi deurajat lôn. "Wa'afini," neubi seuhat keu lôn. "Wa'fu anni," neupeumeu'ah desya lôn. Leungkap nyoe. Nyang keujeuet kadang-kadang mubayang bak tanyoe nyang geukheun rezeki meunyoe padé beugöt. Meunyoe utang beu ibayeue, Meunyoe pineung beumuhai, nyan sagai raseuki tanyoe tabayang. Padahai kon, geubi badan sehat, ék taibadat, ék taharkat, ék tapeutimang keuluwarga. Warzuqni rizki. I gob hana ija bak Jumat, sibok wih. I tanyoe sibok cit, tapi ék tajak. Warzuqni. Geubi rizki lé Allah, keumampuan. Luwah that ipajoh peungeurtian rizki nyoe. Lagée takheun lé tanyoe seudeukah, na teuntang seudeukah padé, péng, breueh, nyang ôn na sagai. Padahai kon, tapeugah keu gob dalam beuntuk keubaikan, tapeugah Fatihah gob salah, tapeubeutôi mangat bék salah, nyan seudeukah. Cuman faedah tanyoe agam nan teupat, geuhnyan neupeugah rumoh. Bék ban niet ka karu rumoh. Peugah kheun Nabi, "Man anfaqa ila imraatihi wa waladihi fahiya sadaqah." Beurangkasoe nyang meunafkahkan istrinya dan anaknya, nyan bandum-bandum nyan dijadikan nilai seudeukah. Nyang keujeuet kadang, nyoe cuntoh nyoe, bék neucok biet-biet nyoe. Kadang siuroe na 15 droe trok ureuëng mita seudeukah, meusidroe han ék tabi. Ék jeuet keu hina lam agama, meunyoe beutôi-beutôi han ék tabi, han jeuet keu hina. Tapi meunyoe beutôi-beutôi han geubi, galak keu hina. Kiban makna beutôi-beutôi han ék geubi rhah? Alah, tanyoe tapeutheun malée, han tajeuet jak lagée gobnyan jak. Cuman trok ureuëng nyan lakée meuáh, Teungku. Hana peue peugah, hana peue bi tadi. Lakée meuáh. Meuhantom neuseudeukah siumu udeb, nafakah hari-hari nyang tamita keu peurumoh keu aneuëk, fahiya sadaqah. Seudeukah. Kon meusti tajok keu ureuëng jih. Memang bila han mampu, peue tapaksa droe untuk tajok. Hana anu, hana geuyue paksa-paksa. Meunyoe na peue tajok, jok. Hana peue jok, meuáh. Beugöt mantong. Nyang bék meunoe, jok hana, sakét até gob lom, bék. Kemudian, makna muhafizan ala shalawatil khamsi, makna peulihara seumayang limong watée, meunyoe meunurot muphom lôn. Makna peulihara na lhée macam maksud nyan. Makna tanyoe teumasok ureuëng peulihara seumayang. Adak gabuek, sakét, susah, utang cukôp jai, seumayang teutab limong watée, meumeulihara seumayang. Peungeurtian meumeulihara nyang keudua bisa jadi sabe-sabe buroh lam watée, walaupun suasana apapun, buroh lam watée ya. Peungeurtian nyang keulhée makna peulihara seumayang beujeuet geusyarat rukon, sunat, meukruh dan bateue beugeuturi. Ya, meunan. Leubeh gét lheueh geuturi segala-galanya, seumpat seumayang nyoe geuteumpatkan seucara beurjamaah. Alhamdulillah. Sabab nyoe bak tanyoe inoe cukôp jih ka. I meunasah hana ureuëng. I meuseujid rab-rab hana ureuëng. Hana si Jumat u. Jamaah watée laén rab-rab hana. Kadang cit na nyang hana. Pakon? Hana meurasa dalam batén gobnyan bahwa jamaah peunteng. Padahai deungon jamaah nyan Allah akan neubri keuleubehan limong peukara. Teuma bék tapeugah uroe nyoe, habéh. Salah saboh, neubi keu ureuëng nyan di akhirat singoh watée geujak bak titi siratal mustaqim, kal barqil khatif, lagée ceupat kilat meunyambar, meunanlah fadilah jamaah di akhirat. Dari blaih noe hanjai thée ka blaih dih. Nyan salah saboh keuleubehan jamaah. Meupakon sihang geutem hana geuteupeue. Mungkin saja. Para hadirin sidang jamaah Jumat yang berbahagia. Nyang keulimong. Nyang keulimong, bila geutanyoe peureulée bahagia, ayyakuna war'an fima qilla au katsura minal haram wasyubhat. Geutanyoe sanggob takeundali droe teuh. War'a makna lam kitab teupeulihara. Teupeulihara ka pasti na useuha untuk teupeulihara. Meuhana mungken. Tanyoe udeb lam donya ngon si A, ngon si B, man saboh nyan ngon. Kon han geubi meungon, geuyue meungon, tapi na bataih. Saat ngon ka ipajoh nyang geularang lé agama, nyan tanyoe peue siap pajoh? Oi lôn han, mai kheun sok além, bai kheun keudeh. Daripada han ikheun sapeue. Oh, pane ikheun sapeue teuma. Miseu contoh meunoe. Lagée tanyoe han tem seumayang. Neuci tanyong saat lam gampông, meunyoe na ureuëng hana seumayang, neutanyong, "Hai droeneuh," nyoe lôn lakée meuáh, "I droeneuh teuh hana seumayang, na itipée lé syaitan?" Nyan bak ureuëng hana seumayang neutanyong, "Hana itipée lé syaitan. Tinggai gusuk-gusuk sagai nyang paih udeb meunan. Hana itipée lé." Peue tatipée teuma? Nyang peureulée itipée nyang tem-tem seumayang oh. Nyang keujeuet nyoe tameulakée bak, "Ya Allah, neubi ya Allah keuyakinan lôn beubeutôi-beutôi yakin bahwa syaitan nyan musoh droe dan musoh lôn." Nyan syaitan nyan ka ureuëng peungeut nek tanyoe jameun lam syeuruga. Peungeut Nabi Adam buet jih. Meunan ho. Meuseu cara donya, na ureuëng nyang peungeut nek tanyoe, ék mangat até teuh keu ureuëng peungeut nek teuh? Sang han mangat, tiba kajak bak jih, hana kajak awak peungeut nek droe keu nyang keu jih. Nyoe meunoe cit, syaitan ureuëng peungeut nek tanyoe lam syeuruga. Nyang bék neukira seubalek jih, untông na ipeungeut, ka na tanyoe di donya. Bék untông, hana untông bak buet salah. Lagée ureuëng kheun untông, untông that deuk uroe nyoe. Pane na geukheun untông bak deuk? Bak droe geukheun untông. Nyoe meunoe cit bak rugoe peue pasai untông, nan meuta rugoe. Makanya geuyue inoe, "Ay yakuna wara'an fima qilla," pada yang sedikit, au katsur, ataupun banyak, minal haram, daripada sesuatu yang hareuem. Ka tateupeue nyan hareuem, bék tapajoh, bék tacok, dan sebagainya. Nyan mandum-mandum jalan untuk mendapat kebahagiaan bak Allah Taala. Nyang keunam, ay yakuna suhbatuhu ma'as salihin. Tanyoe udeb dalam donya ngon geuyue piléh, teungku. Meunyoe makna salihin, na ureuëng boh makna ureuëng saleh. Pi lôn hana kuboh makna nyan. Ma'as salihin, tameungon dalam donya ngon ureuëng-ureuëng nyang jroh. Kiban ureuëng jroh? Ureuëng nyang tem taát keu Allah. Sabab meunyoe tapeugah ureuëng salihin, mubayang laju tanyoe pih tameungon ngon Abu Uta lé phon. Pajan tajak keudeh, pajan tajak u blang. Nyang peureulée peugah meungon kon meusti na ureuëng nyan sajan geutanyoe, tapi ikotlah jejak-jejak ureuëng saleh. Pakon lagée nyan ureuëng nyoe geumita, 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 mita. Watée peureulée rezeki sadum ngon lôn meuteumé, i gobnyan leubeh, i lôn ngon seb. Pakon? Nyan na sabab. Peuriksa sabab nyan. Bék bak gob tapeuriksa, bak droe teuh. Pakon? Berarti rezeki nyang tamiliki lé geutanyoe beureukat hana. Adak tapajoh troe mantong, lheueh troe teungeut, habéh. Gob kon li pajoh troe, lheueh troe nyang beda. Jiôh beda anu. Nyan takali-kali keudroe taju. Selanjutnya, yang ketujuh, ay yakuna mutawadhi'an. Ay yakuna mutawadhi'an ghaira mutakabbir. Geutanyoe udeb dalam donya rendah diri. Bék sombong. Nyoe peureulée taturi lé, toh lé sombong. Leubeh-leubeh ureuëng muda uroe nyoe, nyoe lakée meuáh. Meunyoe ureuëng muda meunoe, teuhôi aneuëk dara hana iseuôt nyan sombong. Nyang ka salah kali-kali. Kon inan tanda sombong. Nabi neubi peungeurtian mangat taturi toh sombong. Sombong basa Arab al-kibru, takabur, ingin membesarkan diri. Peugah Nabi, na taturi ureuëng sombong? Hana. Tanda sombong dua. Al-kibru batarul haq. Ureuëng sombong selalu menolak kebenaran. Leubeh-leubeh hana miet peugah. Lakée meuáh, lakée meuáh beurapat. Meuseu ata nyoe. Na umu teuh 70, tatueng uzuek bak kulah. Salah tatueng uzuek. Ikheun lé aneuëk, aneuëk cucoe tanyoe lah. Nek, nyan droeneuh hana sah uzuek, gaki hana habéh bulut. Meunyoe tanyoe ureuëng tuha sombong, peue takheun? Aneuëk neuh manyak seungkoh peugah han sah uzuek gob. Nyan jawaban. Di menolak kebenaran. Seubeutôi jih kebenaran dari siapa pun hak teurimong. Meunyoe ureuëng sombong nyang kalon nyan, "Eh, ku deungoe baroesa bajak beuet ka jak peugah droe ku salah. Droe ku 12 goe pemilu ka udeb. Keupeue jak peugah umu keunan?" Jak peugah teuntang salah dan benarnya sesuatu. Hana peureulée peugah jih. Nyan tanda saboh. Tanda nyang keudua, sombong peue? Wa ghamtun nas, menganggap remeh ureuëng laén. Nyan dua boh tanda. Neutanda aju meunyoe ka iduek, baru neupinah aju keudeh. Hana jeuet keu buet. Sabab meunyoe ureuëng ka sombong, nyan ka musoh Allah Taala. Peue jeuet? Sombong nyan al-mutakabbir. Keunan meurunoe-meurunoe ada laén. Al-mutakabbir, nyang sombong. Soe? Allah. Dalam hadis qudsi neupeugah lé Allah, "Beurangkasoe nyang teukabo, nyan sama deungon ureuëng nyan ka jipakée ridak lôn." Nyoe bék ridak biet-biet neucok muphom, meutuléh ideh meunan. Ureuëng nyang ka sikap sombong sama deungon jih ka jipakée ridak lôn. Ridak nyan adalah pakaian. Nyang meunan muphom. Sama deungon sombong nyan pakaian Allah. Saat manusia ka sombong, berarti ka jicok pakaian Allah keu jih. Maka Allah cukup murka keu ureuëng teukabo. Kamoe ho ka? Ha, jadi ridak makna jih pakaian. Bék neujak peugah bak gob Allah na ridak kon. Takabur pakaian Allah. Meunyoe ka jicok lé ureuëng laén, Allah murka keu ureuëng nyan. Makanya geutanyoe dalam agama geuyue mutawadhi'an, rendah diri. Dikheun bangai lé gob, bah bangai keudeh. Leubeh-leubeh kon inoe ikheun, teuh iduek bak poh ipeugah, bah ideh. Peugah pane na ureuëng ibadat ka hana harapan. Tan ibadat hana harapan. Ureuëng hana ibadat na harapan? Na, peue? Neuraka. Ata teumpat dua nunggu. Dum na tan ibadat hana harapan syeuruga. Hana ibadat? Ya, ya, hana peue jaweueb ilong. Ya, meunan kira-kira. Bacut treuk. Nyang nyoe bah habéh dah, bah adak teulat ho tameujak. Nyang keudelapan, ayyakuna sakhiyan karima. Geutanyoe udeb dalam donya neuyue meunyoe peureulée bahagia, ayyakuna sakhiyan karima. Bunalah gata ureuëng nyang murah, karima lagi mulia. Peue jeuet meunan lé? Na murah tapi han mulia. Contoh, ureuëng murah rezeki mudah kriet. Hana mulia. Nyang geuyue sakhiyan, lheueh mudah, karima, dermawan. Hana ka beda-beda. Kon setiap murah pasti göt, taeu ilée. Lagée ureuëng setiap sehat itu baik, kalon teuntée anu, ladôm sehat, ya eu keudroe. Cuma na ja. Nyang göt dah sehat, selalu dalam ibadat sekaligus mita rezeki. Ka habéh. Kemudian, yang terakhir, nyang keusikureueng, ayyakuna rahiman bima khalaqallah. Geutanyoe udeb dalam donya nyoe rahiman. Peue makna rahim? Bersifat kasih sayang. Bima khalaqallah, dengan sesuatu yang Allah ciptakan. Kasih sayang. Dalam kitab tasawuf geupeugah, termasuk salah saboh sikap tanyoe manusia nyang tateurimong singoh di akhirat tanpa pengetahuan, tiba-tiba ka trok batée bak ulée ateueh. Teungoh tadong-dong geurudam bak ulée deungon batée, tatanyong pakon batée. Hana teuingat tacruk kaméng bak jalan jameun. Kaméng dirot ata tanyoe hana. Imeurot keudroe wai. Cok aneuk batée, rhom keunong bak ulée meuputa-puta 14 goe kaméng nyan. Alah hana tateupeue na, bupreh, alah hana tateupeue. Nyan dicok bila uroe akhirat, ilakée bak Allah, "Ya Allah, nyang keujeuet kaméng-kaméng nyang meunan geubangkét uroe akhirat teungoh tucok bila." Nyan si A itu'om lôn, uroe Jumaat, sira ijak Jumaat itu'om lôn. Uroe nyoe barô jeuet neubi keu jih peue syeuruga, peue neuraka, neubi bila ilée. Keuneuk cruk bak ulée jih. Nyang meunan geupeugah lam kitab, nyoe ngon kon singoh neu-eu. Uroe nyoe hana tu'oh jaweueb nyoe. Nyang terakhir, ayyakuna nafi'an lil khalqi. Nyang keu-10 baru. Geutanyoe udeb dalam donya nyoe nafi'an. Nafi'an meunyoe ureuëng beuet nahu mengerti. Nafi' arti jih kalimat isim fa'il. Berarti teugeukheun isim fa'il geutanyoe sidroe manusia mesti bersikap nafi'an lil khalqi. Udeb geutanyoe bermanfaat untuk ureuëng laén. Bék jeuet keu bahaya bagi ureuëng laén. Hana makna nyoe. Walaupun na kadang di antara aneuëk miet keunan kheun-kheun, dak meudeh paih udeb sidroe teuh. Jeuet tapeugah udeb sidroe teuh. Meunoe contoh. Hana ureuëng lam gampông mantong ka ijak u glé mandum tinggai gampông sidroe teuh 3 jeuem suntok bak taduek. Bukti hase sidroe teuh. Unangon lam donya. Maka jih bersikaplah sikap yang rahiman lil khalqi nafi'an. Berkaitan dengan hadis Nabi, "Khairun nas may yanfa'uhumun nas." Sigét-gét manusia ureuëng nyang bisa dimanfaatkan oleh ureuëng laén. Nyang ka beureh. Meunyoe wab tanyoe jeuet keu han teungeut gob, nyan lakée bak Allah, "Ya Allah, neubi peutunyok keu lôn, beujroh udeb donya, mudah-mudahan jroh di akhirat." Yang terakhir, "Ayyakuna dzakiral lil mauti katsira." Perbanyakkanlah ingat mati. Nyang geuyue, gunci dari segala-galanya bentuk kebajikan hana akan tercapai leubeh sempurna meunyoe tanyoe tuwoe keu maté. Tanyoe meunyoe na ingat keu maté biasa göt. Nyoe reuncana keuneuk tinggai seumayang. Kadang maté ku singoh, hana jadeh lé. Nyoe keuneuk ilanya si pulan, maté ku singoh, hai utangok, hana jadeh. Jadi, meunyoe istilah tanyoe ingat keu maté sehingga mengundang kebaikan laén, taboh contoh di donya inoe tu, beureuséh lagée gunci Inggréh. Dumpeue baut laku bak jih, rayeuk, rayeuk tapeuhah. Ubit, ubit tapeuhah. Nyang pokok jeuet ngui. Nyoe meunoe lah kira-kira. Perbandingan demi perbandingan. Mudah-mudahan Allah Taala neubi bimbingan, neubi arahan, neubi peutunyok, neubi keukuatan keupada geutanyoe dalam menjalankan sesuatu yang hasil jih mendapat kebaikan dunia dan kebaikan akhirat. Amin ya rabbal alamin.